Sẽn sɩ n koom sẽn zãrame wa to tõk rũnnã, la b dag n koodame tɩ saasã wa lebg n pa le niida, tɩ koobã sɩd yaa kɛgeng-kɛgenga, zi-pɛɛlã yaa wʋsgo, koodame d pa paamde, fo tõe n koome n lebg n yɩ baas n kẽ raab n na n fãag f zak rãmba. Bon, sã n yaa ne sẽn lebg n wa kẽ yaoolem yuko n paam fãagd mensã, yaa d baabra sẽn basd ne zĩig nins pʋse la d sẽn n bee n koaadã. La bãmb wakat wã tɩ be d saagã sẽn da niid sõmbã, b sã n ko bilf me, b paamda wʋsg tõog n dɩlgdẽ. La rũnã rũnã wã, zĩisã sẽn sãamã, fo tõe n koome n namse n bas n pa ne rɩɩbe. Kogl zãng koob vẽnegame n yaa yel-tɩɩm sẽn zabd ne tẽn-gãongã sãangã, ne zamaanã tekrã, ne bõn-vuiil wʋsg menengã, n paasd ne naongã yãngrã la vɩɩmã yõs taaba. Sẽn sɩng ne Mali la Burkina Faso, n pɩʋʋgd Benin la Togo, Terre et Humanisme ne a tʋmd n taasa bõegda kogl zãng koob koaadbã gãta a pʋgẽ la a sẽn na n yɩ beoog tʋʋmde, n kẽesd yõodo, tik taab la zems n taare, sẽn ningd ninsaala, weoogã la vɩʋʋgã b zĩigẽ sẽn yaa yel-pakr menga. Dẽ la kogl zãng koobã wa n na n wilg tõndo tɩ zĩigã noosã sẽn yet pa waoogã, bãmb na n wilga tõndo tɩ ned fãa tõog n yɩs toor n koaada, b toor n koob naaba, b toor n log tore tẽn-gãongã tɩpg yĩnga. Ned kogl zãng yeela tõndo: yãmba koaadba, tõnd waame n na n wilg yãmb zĩm yẽebo, d pa wa n na n yẽ zĩm n kõ yãmb ye, la sẽn saka noor na yã sõmbo. Burkina Faso sẽn ta yʋʋm piig woto, Terre et Humanisme yãagda koaadb sul dãmba tãabo, l'AIDMR, l'APAD Sanguié, beoog neere, sẽn yaa reng tao dãmba sʋka n maan kogl zãng koob kiba sẽegr tʋʋma. B tʋʋmda sũ-yãagã meng tika tẽng pʋgẽ yel-gɛtbã, zãmsg la b yãagre, bãmb sẽn yaa koaadbã pẽt n taase, la b tẽed tek yam n kẽ kogl zãng koob tʋʋmã b tẽnsã pʋsẽ wã. Yʋʋmã wãn loogr poore, na kẽndr ning sẽn yaa tẽns pʋsẽ yel-gɛtbã zãmsgã, la bãmb me tʋʋm sẽn yaa tɩ b taas koaadbã bãngrã paama taoor kẽnde, n lebg na-kẽnd paale la a tar mak sõngo n tẽed tek yam n kẽ kogl zãng koob tʋʋma. Rũndã rũnnã, Terre et Humanisme ne a tʋmd n taasa fãa Afrik wĩndg sẽn lʋɩtẽ wã, b tõog n viglga tʋʋm na n tar sul ne kogl zãng koob kibay saɛgdb sẽn yɩɩd 240, n yãagd koaadba, pagb la rapa, sõor sẽn yɩɩd 195, tek yam n kẽ kogl zãng koob tʋʋmã pʋgẽ. Sã n yaa ne kogl zãng koobã, nebã sakdame tɩ bõe, nebã deeza n koos zĩisã tɩ zĩisã yaa n yaa n yaa. Ba rãmb ko tɩ yaab rãmb koom basã, zĩisã meng rag n da yiime. Yaa bãngrã kaalem bala n kɩt tɩ nina tõe n bas zĩiga n yik n kẽng wa kɩlo piiga n yem tɩ tʋm be n pa naf ye. La rũndã rũndã zĩisã woto noorã n da pa bʋta yãmb me la ne tɩ lebga ki wã. La ra yaa zĩig sẽn pa yit moogã mosã. La m tõe n yeelame t'a kẽngda taoore, kẽngda taoorã mosã tɩ bõe, bãngrã paasgã kɩtame tɩ zĩisã mosã a yiime, fo me sã n nidg pãnga lebgda zĩ-noogo t'a kẽng taoor n yɩɩda. Kog zãng koobã paam n yɩɩda bala fo sẽn tõog n na n maan compost n tõog normalne ne engrais wã pa kẽng tʋsam meng ye. Pɩsg fo sẽn ninga woto, bõn saag sẽn ni sẽn zems wala rasem 15 wa d pa tar a tʋʋmd ye. La fo sẽn ning engrais wã sã n maan rasem yopoe n dɛb tɩ saag pa wa la f wa yã tɩ ki wã sɩng halkre. A sõng maamã pa bilf ye. A sõng maamã yɩɩda ned sẽn dat n sõngdo sã n bao Wẽnd sẽn na n sõng fo. M yeel woto wã yaa, mam wa n pa kẽ agroécologie wã, mam pa tõe n dɩ mam sãn kok ki ninga n paam kiuugã yoob ye. Kɩtame tɩ kiuugã yoob ning sẽn kɛtã wã, yẽnda fo bãnga sẽn na n maanega n bao yẽ kɛɛngã wa paam n dar n loke. Mam sẽn kẽ agroécologie wã tɛka, mam dõanda ki pa sat ye. Ki nins sẽn wata wã yʋlame ket n tara tiidg sẽn ket n pa fõk. Kooda pʋgã la mam koodã n lebg n wat ne a bilga teed wala a rũmsi la a noose. Dẽ mam tõe n yeelame tɩ kogr rãng n sɩnga tɛka, mam kẽe la nus zãala. La rũnã rũnã mam tõe n yãa rũm bãooneg wala piisda bʋʋs sẽn naag taaba n ta piiga. Leb yaa yẽ sababo kɩ tɩ mam tar sarɛte n tõe tʋm zak tʋʋm bãoonego. Ay ne maam a nafrã yʋʋmã tãabã sẽn nafd maam pipi mam tʋʋmdã pʋgẽ ya be la m tõog n yãk n da wiif n zao wã. A yiib n soaba mam koambã ra yaa rao a yen tãa n de pãasdb ba a nu la mam dat n kẽng sore sãn pa rao wã n kõ mam m mengã pa tar wakɩr n yik n bɛɛde. La rũndã rũndã mam sã n maan niya na n kẽng ni a sã n kõm n paase a kõm paasg ka ye mam pa kongd bũmb tõe n yãk n maneg yelle. A sõngame, a sõngame pipi ekoallẽ wã sã n wa yetɩ karen yik tɩ karen-biis barame na n seg taab tɩ koamba kẽ wã, ned nan pa reng maam n yao wa karen-biis ligdẽ. Tara karen-biisã naase la ned nan pa reng maam n yao, m pa kẽngd n pa kɩsb ligdã ye. Bõn log to yirime bii sã n wa yi bɩ wakat to zaaba t'a a yĩnsã n wɩnga pa sigdi, ned pa rengd maam n yãg ne bii log to yir kẽnd ye. Kooba yaa bũmb yam sũur bũmb hal tɩ b paoode kɩtame tɩ karengã loor kudg n ya kooba bal la me tɩ nan ko la m goole m vɩɩmã yaa kooba ya goolego. Mam mengã pa propose m meng ye. Bala mam da tẽeda mam mengã ra yɛɛsdame. Bala mam da tẽedame tɩ m pa na n tõog n tʋm ye. Bala mam pa karem ye, m pa tog fo sɩngrã. Dẽnd mam da tẽedame bala, mam pa paam n maan karengã bala, tʋʋmdã mam pa tõe n tʋma. Nin-karen-moogr bilf mam sẽn tara mam pa mi tɩ mam da tõe n maana lame. Yaa animatɛɛr ninga mam sẽn deeg a soaba menga. Yẽ mengã n gom ne tẽngã rãmbã la a gom ne AIDMER coordinateur dãmbã. A da zagl tõe n deegame. Sãn ka rẽ ka mam mengã n yãk m meng. Sɩngrã menga mam da tõtame tɩ mam pa na n tõoga tɩ b yeel maam bal tɩ koɛɛg ka be ye. Pa bũmb sẽn tara b na n yãagame. Sã n yaa ne maam bala, a naf wʋsgo. Bala tõnd bãngrã pa sek wotone n maan seb-bɛd n na n tʋm ne ka-koaadbã me. Ka-koaadbã me tõnd n tʋm ne b rãmbã pa neb sẽn tar bãn-kãens rãmba tɩ fo na n pʋɩ b sɛba tɩ b tõog n tʋm b tʋʋmã ye. Yaa bũmb sẽn yaa neb sẽn dat vẽenega, bala tõnd mengã yaa ka-koaada ket n be a pʋgẽ. Rɩl tõnd sã n na wa maan formation bala pʋɩ yiib wakat fãa. N zĩnd sall pʋgẽ n gome n wilg na-kẽndã sẽn na n yɩ to-to la lebg n yɩ vɩʋʋg n yasa wa teere wã zugu n tʋm ne nugu tɩ ned fãa sẽn da gomd bũmb ning sebrã zugã fo lebg n tʋma lame. Fo sẽn tʋma wã fo zoe n ne tʋʋmdã sẽn yaa neng ninga hal ba sebrã wã pa fasb me nugã sẽn tʋma yẽ bee lebga vẽeneg wã. A pipi yaa yik n goamg menga. Ra yaa masɩɩbg dɛ ba tõnd sã n tɩ ta tɩ neb meng sũur woto tõnd pa tõe n doogd mengã n ges ye. La formation meng zĩigẽ la b sɩng tõnd zĩ-kãnga. Kɩtame tɩ f me paama sũ-keelem n tõe mosã n lebg n tɩ tʋm fo tʋʋmdã. Sãn pa rẽ yãmb da zĩ woto wã tõnd sãn da goamda digdem. Yaa formation yĩng la n kɩt tɩ tõnd me tabd mosã n yɩ pa yaa yɛsdẽ wã. Mam da pa tõe n zĩnd neb sʋk n gom woto ye la animatɛɛr n da tɛkã a sõnga maam tɩ bõe bala m sã n kẽngẽ tõnd zĩime sõsd ne taaba tɩ mam dɩk yɛl wɩsgã n kõ yãmba tɩ d yaool n sõng taabã n bao. En tout cas sõngame. Bala formation rãmbã kɩtame wakat ning menga bõ neb meng n wat beene n yaa bãngdba yel-kãngã menga mam zoe n seglame mam yãalame menga. Koob naab n zoe n wa tõnd tẽngã na n kõ zɛy formation n zãms nebã. La tõnd yaasa zĩigã magb pʋgẽ lin ne a to bok yal n bɩ a zulum hal n wogle tɩ mam wa yeela sã n mikame t'a wotone tõnd me ra maana la tõnd me ra paama n zãmsa la bilfu. La tõnd a yet tɩ bɩ mam togs mam na kẽndrã. Mam togse, mam sẽn mak linda m ma yiibã, tõnd n tʋm yẽnda soabã, a regla sebrã n yet tɩ non, tɩ sã n yaa ne bãmb nengẽ, bãmb pa tar pʋt bãmb yaa koob nanemsẽ yaa sɩda. La yẽ tak mam sẽn wa ne na kẽner ningã, tõnd kell n kõntɩ bũn-kãngã soabã tɩ yaa sõma. Sã wa pagba bãmb zãada kiuugb pʋgẽ, yaa sẽn wo, yaa sɩ palg wo, n boandbame n zĩnig tɩ d sõs ne taaba, n na yɩl n tẽes taaba, tɩ bãmb me wilg tɩ mam me wilg sẽn be ne bãmba, n na yɩl tɩ suglã tõog n vɩɩmde. A yaa zĩ-kãngã meng la m dengd n ãnd nimbãadem tɩ tõnd sã n wa kẽ tʋʋmã, sã n sɩng tʋʋmã bala, sã n na n tʋme, d wẽnegd n maanda tẽnsga tʋʋmã zutu. Sã n yaa ne tɩ a sẽn wa yẽgdã yaa nina yaa sẽoogã woto, a sẽn da loogda a rag n pa mi fo na maanegem tɩ tʋʋm ye. Sɩ palgã nina sẽn yik n ta tuubã, a soabã nan pa ne a yõodã ye. A geta fo n pʋʋs tʋʋmde la a ta loore tɩ yaa bõe la f tʋʋda? Ay, m tʋʋdame zĩ-peele yaa m dat n wa boto. Ay, fo na namsd n nan tuudẽ wã. Donc bãmb dãmbã n na n lebg mosã bõn-bɩɩngã woto ki wã sẽn yãs-yãsem ningã, yẽ soabã sã n lebg n tuudẽ tɩ yã fo boka ki wã sẽn yãsã, yẽ na lebg n wa sok foom mosã n gese fo zĩigã ad m tara zĩ-kãngã buug n bas la m da kẽng taoor yaa, wilg-m fo sẽn maanegã yaa tɩ m me tɩ maan m zĩigẽ wã. Kogl zãng koobo sã n yaa ne tõnd soolmã, yaa bũmb sẽn kẽng taoor n ket n kẽnd taoore. Bala neb meng n be beene n pa be groupement nins mam sẽn yetã pʋse, n pa be bon, b rãmbã pa be tõnd tʋʋmdã pʋgẽ ye, la yaa yagse. La sã n yaa sã n ta wʋsg meng boolame bɩ b gomda ne pa maan meng bala neb meng n be beene n zoe n tõe n mags zãyã 2001 n maan korem-peere rãmbã. Mi n bool yag kãensã menga tɩ b sõngd bãmb meng tɩ yãmb sã n pɩʋ menga tɩ yãmb miki kogl zãng koobo na kẽnder n zoe n dɩkd kaane t'a soabã menga nan pa be tõnd sullã pʋgẽ. Ned sã n wa bõos maam tɩ m wilg a tʋʋmdã sẽn yaa to-to, a yaa sũ-no-kãsenga, n le yaa sõma ne maam, n le tar waoogre la a kõt raoodo tɩ n maan wʋsgo n paase. Sã n yaa ne a nafrã wɛɛngẽ, yẽ yaa vẽenega. Bala tõnd wakat fãa tõnd sagenda kogl zãng koaada. A modge n sʋʋg a menga. Kogl zãng koaad yaa koob la. Pipi rɩla fo modga tɩ bũmb-buudã yaa fo meng bũmb-buudu. Fo pa kẽng ne koob naab neng n tʋg n deeg koe. Fo raadame b kõtame, yẽ ka pak tõnd ye. Modg tɩ bũmb-buudã yaa fo meng bũmb-buudu, ou bien yaa fo ba, ou bien yaa fo yaaba, ou bien yaa yak bũmb-buud tɩ f mi tɩ yaa bũmb sẽn sɩng n tare. Ned fãa wẽbg yẽ soabã sõma tɩ ra menem ye. Nebã wʋma yel-kãnga ned fãa zoe n tara a bũmb-buudu. Be wa tõnd mi n bal koɛɛg ka be bũmb-buudẽ wã sʋʋg meng bee be. Koobo gʋʋlgã bãmb fãa tõnd mime tɩ koɛɛg ka be ye. Ned fãa tara a meng bũmb-buudu. Zu-loɛɛgã n kɩta pa tõe n kẽng taoor tɩrgã, fo tõe n tʋʋ bokã la fo sã n pa tar koambã sẽn na n yuug n tabs nag-bĩndã la fo pa tar rũngã, yẽ bal la zu-loɛɛgã tɩ yɩ pipi. Bar agroécologie wã a raaba hakɩɩkã la fo tõog n yɩ gʋʋnda n paamd rũmsã bĩndu n tõog n lagem ne moogã t'a yaa gareng tɩ fo tõog n ning tʋʋmdẽ wã. Rẽ la tõnd sẽn yet tɩ tõnd yuugda, tõnd koambã na n yuu woto yaa n nog rũmsã bĩndu n wa tɩ tõnd wʋr moodã n paas tʋʋm-pɛglmã rãmba n tõog n lebgda rasem piig la a naas naase, tõog n paamd bir-kãngã n ningdẽ. La bir-kãngã pa tõe n paame t'a yɩ bũmb t'a hectar bɩdg ye. Yaa fo n maan fo pãngã sẽn tõe n zems bala. Yɛl sẽn pa zems wotone pa waoog ye. Yaa mam sẽn yeel zĩnd ninga wa fãa n maan formation wã, par exemple mam zoe n tara yãgre, pa wotone formation rãmbã neb a taab me tarame. N dat n tʋm wa sẽoogo sɩ-palgã wa rũnã zugã saagã yoogame. Fãa dat n tʋm f zĩigã pʋga koom sã n ka be koomã yelle yẽ n tõe n wa yɩ zu-loɛɛg masã tɩ tũmdã yals rɩla fo yals n le gũ sẽoog yaa. Bon, sã n yaa ne beoogo tʋʋmdã na tall pãngẽ, rẽ goam d goamda wãnkat fãa tẽmã, parce que rũndã tõe yam tɩ weeg yi-soogã pʋgẽ agrocologie nan bɛbame la pa tõnd agrocologie wa. Tõnd sẽn dat tɩ b maan tɩ tʋʋmdã tʋlg n tall pãnga, rɩlame tɩ tõnd me weeg yi-soogã pʋgẽ wa sã n yaa ferem sõng n be be tɩ fo meng n beẽ wã fo meng tiglame tɩ ya sõma tɩ f tʋʋmdẽ tɩ nebã nee, parce que rũndgãngã nebã yen pa nee bʋ pa ra maane. Rɩlame tɩ tõnd paam tõog n tigl tõnd zĩisã sõma. Rẽ tõnd pa na n bʋʋg ned n tɩg n maane, bãmba meng na n wat beene wã tɩ n get n maane. Sẽn wa ya woto me, tʋʋmdã me tʋgb ya tao-tao. Mam me tagsg mam sẽn tagsd bũmb ninga yaa tõnd sẽn na n paame zu-noog tɩ taoor dãmbã kẽes b menga kogl zãn-koobã na kẽnda bilfu n paase. D sã n dɩk makr wa koob nanamsã, yaa neb sẽn tʋm yaa koob nanamse. Sã n mikame tɩ tõnda paamame tɩ koob nanamsã tɩ b kẽ maoorã pʋga. Bãmb sẽn maande tɩ pʋʋsdũmã la birgã publicité rãmbã tɩ yaa la bir-põlgdmã publicité rãmb la b maanda. Yaa sã sẽn be tõnd village rãmbã pʋsã tɩ bũn-kãng kɩba ra be be bilfu tɩ kambã yikd ne yel-kãngã. Mam tagsdame tɩ Burkina tõre neb fãa na n lebg karen-saam-dãmba agroécologie wã wɛɛngẽ.